Buena, doña Fanny, mami, la veo muy contenta, mija. Anoche le dieron su buen taponazo, ¿sí o qué? Ah, pues yo lo digo porque anoche escuché unos gemidos y no eran los gatos en el techo, mija. Ja, que yo hablo muchas chimbas. Doña Fanny, mami, usted parecía ese audio que mandan por WhatsApp, que uno lo abre, eso es que... Cuente, don Gustavo le dio como a ratambal de mija, ¿sí o qué? Quien los vio a ustedes dos tan cuchitos y eso le dieron toda la noche a eso, mija, me la junta de ombligos. Venga, doña Fanny, una pregunta aquí he metido. ¿Don Gustavo usa Viagra o funciona así naturalmente? Cuente. A lo legal, doña Fanny, yo prefiero escuchar los que hagan el sabroso a que estén peleando, pues, mija, eso sí. Bueno, doña Fanny, mami, chao, se cuida, la dejo. Tan gozado,